Hello guys, aji toh moi kam jaga te ase. Aji moi ki kam kuribole ase, etu khan olop dekhai dibo, aro ghor sor banai kena berai. Aro aji bi moi poila para chari dia kam ekbar dekhai dibo, moi la kam jaga aro moi kam kura. Aji toh step banai kena sabole ase de. Ekbar sabi bhal para. Last tak sai kena thakibi de. Enjoy kuribi. Etu ase de moi la kam toh. Jao sal te chari dia. Bishi dangor ghor ase. Moi khan yate aji toh step banabole shuru kuribo. Yate para jabole ase step toh he. Eneka jai kena, ena jai kena, ephale aro ena jai kena ephale opor te pothabo. Etu jaga te. By chance step banabole kunba bhal para buji napaile, etu post toh 11 ase. 11 kinika step olabo koile toh 11 ke 12 para into kuribi. 12 para into kurile 132 na 133 enika means kiman olabo? Eneka olabo. Etu ola ke into kura, etu ola ke 6 para divide kuribi. Etu major toh aro 6 para divide kurile tate olai jabo. Step opor phale kiman hobo? Table para loi kena, aro table para loi kena niche phale step kiman hobo? Etu tu tate olai jabo. Etu janibole koa ase de. Etu hoa piche te moi ekbar ghor toh round kuri kena dekhai dibo. Plain area hoa para he 3 feet pura puri, ephale toh 2 feet ase. Pura uthai kena ase. Ephale toh 3 feet, 3 feet banaise. Aro ephale 3 feet banaise. Foundation toh eneka ucha kurile he, plain ke toh ena loile he bhal ase. Ketiaba pani giribo, pani jama hoile toh diktar hoi jabo. Ghor te ahibo lagibo pani toh. Plain te toh eneka uthai kena bana bhal ase. Etu tu kitchen ase. Kitchen banaise bhai khan para. Moi bi nathaki kena tai khan para banaise. Hajira mati kena banaise. Etu tu moi nathaka time te. Bamboo khan toh kunba room laga hatai dia toh ete ase. Aro tukta. Etu khan toh. Aro eta. Eta ase. Eneka ase views toh. Moi khan toh yate bohe. Moi khan toh yate bohe. Etu ase de moi la ghor toh. Moi yate bohi kena etu ghor khatam kuribo jai jabo. Sabi toh he murgi khan ekdam bhal para bhat khai ase. Ena ase de ghor toh. Aste aste bhal hoi jabo. June, July phale khatam hobo wala. Etu first wala ase, aro second ekta uthabo, duita nishina uthabo. Uthai na khatam kuribo. La bhai khan ase, tai bhat pakai kena ekdam bhal ase. Sabji nathaka khan toh yate la bi khabo pare, etu murgi mangso ase. Moi la bhai khan ase, etu la hi kuri na. Oh, thank you. To aji to moi khan laga etu to cement rakhi dia ase. Moi khan to yate khumai de. Line kuri na na. Hoile bi aji to moi duijon he ase. Bhai moi duijon he ase. Yate khumai ase. Thanda time te to hoi jabo la, kapra na lagai dibi na. Gorom time te dikdar ase. murgi ase de, sabi. Ena dangor hoise. Sob jama howa nai. Murgi khan bi na, sob jama hoi, kot kot te jai khotom hoise. Ephale ekta ahai ase. Sabi. Ahai ase. Aru na, boga khan na, satta atta nishina nai o. Boga dangor murga toh ase, hoile bi boga kha laga na. Kala khan, kala toh ekta he ahai kena ase. Kala aro boga thakibo. Nai bi nai. Tai khan kote ghumabole jai ase najane. Yate ghor te noghumai. Jungle te ene ghumai na berai. Khabole time te jama kuribo tai khan. Ghor toh eneka ase de. Upor phale sai de terrace te toh. Dangor ase ghor toh. View sabi. Eman sundur. Sun nami ase de, morom. Ekdam morom lage o, sun nami le, sun nami ase. Eneka ase de. Ephale thonga dekha toh. Ephale thonga dekha toh. Eta cholai ase de. Eta factory ase. Ephale. Etu toh, etu colony toh Tobu area colony ase. Tobu khan laga ase etu colony toh. Etu Angpang manu laga ghor ase. Etu duita bi Angpang manu laga ase. Opor te dikha toh aru Changlangshu manu laga ghor. Next te building etu dikha toh, etu Yakshu manu laga ghor. Etu lal dikha toh Angpang laga ghor. Etu Yakshu laga ghor. Etu Angpang laga ghor. Etu aru baba laga ghor yate banai ase. Bhal ase de. Tea town toh ephale ase. Sabi. Utu para etu last te ahi de. Etu colony ke toh. Aji toh yate para end kuri ase de. Next video bhal bhal update kuri thakibo. Bhal para sai dibi last tak. Aji toh yate para khatam kuri ase de.